מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה דף כג עמוד א'. לאמיר ליינען דף כב עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. איבעיא להו, די גמרא פרעגט נאך אזא שאלה, מהו לעשן? דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר גערעדט, א מענטש וויל דא גיין מאכן די מוגמר, ער נעמט ביי זיך אינדערהיים מיט אביסל קוילן, ער לייגט ארויף אביסל לבונה אויף דעם, און דורך דעם קומט אויס א גוטן געשמאק, די גאנצע פלאץ שמעקט גוט, די הנאה באקומט ער דורך דעם, ער קען ארייננעמען דעם טעם פון דעם. און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת, מעג איך דאס טון אויף יום טוב, צו מעג איך עס נישט טון אויף יום טוב? די צד צו זאגן ניין איך מעג עס נישט טון, איז נישט שווה לכל נפש, און פאר דעם וויבאלד ס'דא מענטשן וואס די מפונקים, די עשירים זיי האבן דאס, למעשה נישט יעדער האט דאס, און פאר דעם דאס איז נישט קיין זאך וואס איז צורך אוכל נפש, איז דאס אסור צו מאכן. מה שאין כן די צד היתר איז, למעשה איז עס פארן מענטש, די מענטש האט למעשה הנאה דערפון, און פאר דעם איז עס אוכל נפש, און אויב אזוי קען איך עס יא מתיר זיין אויף יום טוב. דאס איז געווען די קלער, ווען עס איז פשוט געווען איך זאל האבן דעם טעם, דעם ריח זאל אריינקומען איך זאל הנאה האבן דערפון. יעצט פרעגט די גמרא נאך א שאלה, איבעיא להו, מהו לעשן? וואס איז אבער ווען איך וויל נעמען פירות און מיינע פירות זאלן באקומען דעם טעם פון דעם עשן פון דעם בשמים וואס קומט דא ארויס? דאס הייסט אזוי, איך ווייס דאס איז נישט קיין זאך וואס יעדער איינער נוצט, נאר די עשירים, נאר די וואס קענען זיך ערלויבן דאס, זיי האבן דאס געמאכט. אבער למעשה די עני, דער וואס קען זיך עס נישט ערלויבן, ס'איז נישט פשט ער האט זיך נישט צוגעוואוינט, ער האט נישט קיין הנאה דערפון, צו אים רעדט עס נישט. צו אים רעדט עס אויכעט, נאר גראדע הי קאנט עפארד איט, אבער די מינוט וואס ער וואלט געהאט די געלט דערפון, אדער די מינוט וואס א עושר גייט עס אים געבן, וואלט ער זייער גוט פארשטאנען און ער וואלט הנאה געהאט דערפון. ווען איך קום דא נעמען די עשן איך מאך מיין גאנצע צימער איך נעם אריין דעם רויעך איך נעם אריין דעם טעם אין זיך, דאס דארף מען שוין פארשטיין דערצו. אבער דא ווען די פירות באקומען א טעם, די פירות ווערן עפעס בעסער, דאס צו דעם פארשטייט יעדער. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, איבעיא להו, מהו לעשן וואס איז די הלכה? ווען איך גיי דא מעשן זיין מיינע פירות, מעג איך דאס טון, אדער ניין איך מעג דאס נישט טון? רבי ירמי' בר אבא אמר רב אסור, רבי ירמי' בר רב זאגט ניין זאלסטו וויסן, ס'איז אסור. ס'איז למעשה נישט א זאך וואס איז שווה לכל נפש, נישט יעדער איינער טוט עס. ווען איך בין מתיר א זאך צו מאכן יום טוב, מ'וועט שוין זעהן אין א מינוט וואס די פראבלעם איז בכלל, מוז דאס א זאך, ס'מוז זיין א זאך וואס יעדער איינער האט הנאה דערפון, ס'איז א נארמאלע זאך, מענטשן טוען עס אזוי. דא אז נאר די מפונק מאכט עס, נאר דער בעסערע איד מאכט עס, אויב אזוי זאגט דער רב זאלסטו וויסן אז ס'איז אסור. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, ס'איז מותר, ס'איז למעשה שווה לנפש, דאס הייסט דער מענטש האט הנאה דערפון, מ'האט געשמועסט ער קען זיך נישט ערלויבן, אבער למעשה דו האסט הנאה האבן דערפון, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז מותר. רב הונא אמר אסור, רב הונא זאגט אויך אז ס'איז אסור, אזוי ווי רב, און ער איז מסביר פארוואס זאל זיין די צד איסור, מפני שמכבה. ווייל למעשה ווען דו נעמסט דא און דו לייגסט דא דיין בשמים נעמסטו די לבונה און לייגסט עס אריין אויף די גחלים, די מינוט דו לייגסט עס ארויף אויף די גחלים, די גחלים לעשט זיך אויס אביסל ביז ער כאפט זיך צוריק אן, אבער למעשה פאר סעקונד אדער אפאר seconds ווערט די פייער שוואכער פון דעם ווייל דו האסט יעצט עפעס ארויפגעלייגט אויפן גחלים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דו ביסט עובר אב מלאכה, וויבאלד דאס איז נישט קיין זאך וואס איז שווה לכל נפש, נישט נארמאל, די עמך איד וואלט עס נישט געמאכט, אויב אזוי זאלסטו וויסן קענסטו נישט גיין עובר זיין א אב מלאכה. אמר ליה רב נחמן, זאגט אים רב נחמן, ונימא מפני מפני שמבעיר, וואס דארפסטו רעדן אז די גחלים גייען אויס, זאג אנדערשט, ווען איך לייג ארויף די גחלים, איך לייג ארויף יעצט די בשמים, די בשמים אליינס הייבט זיך אן צו פארברענען, די בשמים אליינס כדי עס זאל ארויסקומען די רויעך, דארף עס דאך ערשט ווערן פארברענט. איז ווייטער קענסט זיך טענה'ן די זעלבע זאך, אז די בשמים אליינס דורך דעם וואס עס ווערט פארברענט, די פארברענען דאס איז אז ווייטער אב מלאכה, און דאס איז א פראבלעם. פארוואס רעדסטו פונעם חלק וואס די גחלים גייען אויס, רעד פון דעם וואס די גחלים פארברענען דעם בשמים. אמר ליה האט אים געזאגט זייער פשוט, תחילתו מכבה וסופו מבעיר, איך גיי פשוט על פי הסדר. ווען איך זאל אראפלייגען מיין לבונה, איך זאל אראפלייגען מיין בשמים, וואס געשעט ערשט? ערשט די פייער וואס איז דארטן כאפט זיך צוריק אביסל, ס'גייט אויס, און שפעטער גייט זיך פארברענען די בשמים. איז פרעגסטו מיך על הצד ס'איז אסור, פארוואס זאג איך ס'איז אסור? זייער פשוט, וואס געשעט ערשט? די ערשטע זאך וואס געשעט איז אז ס'גייט אויס דאס פייער, און פארדעם רעד איך פון דעם. ביסט גערעכט טאקע נאכדעם געשעט נאך עפעס, אבער ווען איך רעד, רעד איך פון די ערשטע און פארדעם בין איך דיר מסביר זאלסטו וויסן ס'איז אסור, ס'איז נישט קיין זאך וואס יעדער איינער טוט, ס'איז נישט די נארמאלע זאך, כ'ווייס יעדער וואלט הנאה געהאט, אבער למעשה איז נישט די זאך וואס איז שווה לכל נפש, ווייל רוב מענטשן האבן דאס נישט, פארדעם ביסטו עובר אב מלאכה, זאלסטו וויסן הייסט עס נישט קיין צורך אוכל נפש, דארף איך עס אסר'ן אויף יום טוב. אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, על גבי גחלת אסור. איך זאל נעמען די בשמים און לייגן אויף קוילן, און שפעטער זאל עס אריינגיין אין מיינע פירות, אוודאי דאס איז טאקע אסור. כ'האב א פראבלעם פון הבערה, איך מאך דא א פייער, כ'האב א פראבלעם אז איך לעש אויס א פייער, און דארט בין איך אייביג מסכים זאלסטו וויסן ס'איז אסור. אבער על גבי חרס מותר. אויב זאל איך מאכן אויף א אנדערע אופן, איך נעם א כלי וואס איז א כלי חרס, איך מאך עס משוגע הייס, און יעצט אין דעם וויל איך אריינלייגן די בשמים, און דורך דעם וועלן ווערן די בשמים פארברענט, און יעצט די טעם וועט אריינגיין אין מיינע פירות. אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן דאס מעג איך. און לאמיר דאס אויסשמועסן זייער פשוט. אויסלעשן א פייער מאך איך נישט, ווייל ס'נישט דא דא קיין פייער. מיין כלי איז פשוט קאכעדיג הייס, אבער איך לעש גארנישט אויס די מינוט ווען איך לייג ארויף מיין בשמים דא אריין אין מיין כלי חרס. וואס מאך איך יא אבער? איך פארברען מיין בשמים. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן היות דאס איז דאך מיט א שינוי, די נארמאלע וועג פון גיין עפעס פארברענען איז נישט אריינלייגן א קאכעדיג הייסע כלי חרס, נאר כ'לייג עס אויף א פייער, כ'לייג עס אויף קוילען, און פאר דעם ווען איך טו אזא זאך איז דאס מיט א שינוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף אזא זאך האבן רבנן נישט געמאכט קיין איסור ווען ס'קומט צו צו שמחת יום טוב. וואלט איך עס געמאכט נארמאל, אוודאי זאג איך דיר ניין דו מעגסט נישט, נישט שווה לכל נפש טארסט נישט טון אזא סארט זאך, אבער דא היות דו מאכסט זיך מיט א שינוי, און ס'איז דאך דא שמחת יום טוב דערפון, אויף דעם האבן רבנן דאס נישט גע'אסר'ט. ורבה אמר, און רבה זאגט, על גבי חרס נמי אסור, איך קריג זיך און איך זאג דיר זאלסטו וויסן על גבי חרס איז דאס אויכעט אסור, משום דקא מוליד ריחא. די חרס באקומט יעצט א נייע טעם. איך האב טאקע נישט די פראבלעם וואס מ'האט דא גערעדט ביז אהער, דאס בין איך מסכים דאס איז נישט אזא פראבלעם. נאר איך האב א דריטע פראבלעם יעצט. מיין כלי, מיין כלי חרס באקומט יעצט, ציט אריין אין זיך אליינס א געוויסע טעם. און די געוויסע טעם זאגט רש"י ס'איז קרוב הוא לעושה מלאכה חדשה. און פאר דעם זאלסטו וויסן אסר איך דאס. לגבי די פירות, נו. לגבי הבערה, אויך נישטא קיין פראבלעם. אבער די ריח וואס איך מאך יעצט אריין אין מיין כלי, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז אסור אלס מוליד ריחא, ווי רש"י זאגט שוין קרוב הוא לעושה מלאכה חדשה, און פון דעם זאלסטו וויסן אז ס'איז אסור. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, נאך א דין, סחיפי כסה אשר ראה ביומא טבא אסור. זאגן זיי אזוי, א מענטש וואס האט דא אין זיין, לאמיר זאגן האט א גלאז, וואס אינעווייניג האט ער דעם געשמאקן טעם פונעם בשמים וואס ער האט ארויסגעגעבן, ערגעץ זיך קענט האלטן אין א גלאז אינעווייניג, נעמט יעצט דעם גלאז און ער דרייט עס אויף אויף א כלי, אויף א, לאמיר זאגן אויף א cloth, כ'ווייס, וואס נאר זיין, עפעס א שיינע cloth, ער וויל אז די קלייד, צו די שטאף וואס ער האט דא זאל באקומען דעם טעם וואס ליגט דא אינעווייניג אינעם גלאז. נעמט ער דעם גלאז, ער דרייט עס איבער, און אזוי גייט עס יעצט איבער דעם cloth, איבער דעם שטאף וואס ער האט דא כדי דער זאל אריינכאפן דעם טעם. און אויף דעם זאגן זיי זאלסטו וויסן, סחיפי כסה, אשר ראה ביומא טבא אסור. מאי טעמא? דקא מוליד ריחא. ווייל דו מאכסט דא א נייע זאך, דו ביסט מוליד ריחא. און פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס אויכעט אסור, מעג מען דאס נישט טון אויף יום טוב. פרעגט די גמרא מאי שנא ממוליד לו, וואס איז אנדערשט אבער פון איינער וואס נעמט די בשמים און אין זיין האנט צורייבט עס אביסל און דורך דעם קומט יעצט ארויס א טעם ומריח בו און יעצט קענסטו גיין שמעקן דערמיט, אדער וקוטמו, אדער קען אפנעמען די קליינע חלק פונעם בשמים, ער שניידט אפ די אויבערשטע חלק ומריח בו און דורך דעם גייט עס יעצט שמעקן, פארוואס דאס איז יא okay? דו ביסט דאך אויך דא מוליד הריח. דו זאגסט מיר דא איך קען נישט נעמען א גלאז איבערדרייען אויף א cloth, פארוואס ווייל ס'מאכט עפעס א גוטע ריח, ס'איז מוליד ריח אריין אין מיין שטאף יעצט. איז אויב אזוי פארוואס קען איך נעמען דעם בשמים עס צורייבן צווישן מיינע הענט, כ'קען אראפ נעמען דעם אויבערשטן שטיקל כדי עס זאל ארויסקומען דעם גוטן טעם, דו ביסט דאך אויך מוליד ריח. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, התם ריחא מיהא איתא ואוסופי הוא דקא מוסיף ריחא. דארטן ביי די בשמים, סך הכל ווען ער צורייבט עס אדער שניידט אפ דעם אויבערשטן חלק, מאכט ער נישט קיין פרישע זאך. דעם טעם איז שוין דא, דער ריח איז שוין דא, נאר דורך דעם וואס דו צורייבסט עס אביסל, ווערט עס אביסל בעסער, קומט עס ארויס אביסל שטערקער. איך שנייד אראפ אביסל, פיין די טעם קומט ארויס, איך האב נישט מוליד געווען א נייע זאך. מה שאין כן הכא אולודי הוא דקא מוליד ריחא, דא באשאפט ער א נייע זאך, זיין קלייד, זיין שטאף וואס ביז יעצט האט עס בכלל נישט געשמעקט, אויף איינמאל באקומט עס א גוטן טעם, ביסטו מוליד ריחא און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס אסור. רבא אמר, רבא האלט אזוי ווי שמואל, אז על גבי גחלת נמי מותר. ווען איך וויל נעמען מיינע פירות און איך וויל עס לייגן העכער מיינע גחלים זיי זאלן באקומען א טעם זאלסטו וויסן דאס איז מותר. ס'איז אוכל נפש, ס'איז שווה לכל נפש, יעדער איינער האט הנאה פון אזא זאך. נישט יעדער קען זיך ערלויבן, אבער הנאה האט יעדער דערפון און פארדעם איז דאס מותר. פארוואס? ווי די גמרא זאגט, מידי דהוה אבישרא אגומרי. היות איך האב דיך דא מסביר געווען דאס איז נארמאל צורך אוכל נפש, איז דאס נישט אנדערש ווי יעדער איינער וואס גייט דא מאכן א שטיקל פלייש. ווען איך גיי בראטן א שטיקל פלייש וואס איך וויל עסן, האב איך אויך א פראבלעם, איך גיי דא אויסלעשן מיינע קוילן די מינוט איך לייג ארויף מיין פלייש. איך גיי פארברענען מיין פלייש, דאס הייסט ס'גייט עפעס אריין אינעם פלייש אינעווייניג, ס'מאכט א ריח, און דארט האסטו אויך נישט קיין פראבלעם, זאגט ער אה ס'איז אסור ווייל ס'מאכט די פראבלעמען. דו פארשטייסט א זאך וואס איז צורך המועד, א זאך וואס איז צורך פאר אוכל נפש, מעג איך דאס טון? און פאר דעם טענה'ט רבא, די גחלת, דאס איז די זעלבע זאך, ווען איך וויל האבן מיינע פירות זאלן האבן א טעם אין זיך, איז דאס די זעלבע ווי איך נעם א שטיקל פלייש און איך גיי עס בראטן, פאר דעם מעג איך טון די זעלבע זאך צו מיינע פירות, איך מעג עס לייגן העכער די גחלים, זאלן זיי באקומען א טעם, ווייל דאס איז שווה לכל נפש, איז דאס אזוי ווי מיין שטיקל פלייש וואס איז צורך אוכל נפש, איז דאס אויך צורך אוכל נפש, מעג איך דאס מאכן אויף יום טוב. זאגט די גמרא, דרש רב גביהה מבי כתיל, האט רב גביהה וואס ער קומט פון די שטאט כתיל האט ער געדרשנט אפתחא דבי ריש גלותא, ביי די טיר דארטן פון די ריש גלותא האט ער געזאגט אזוי, קטירה שרי. ער זאגט א statement, קטירה שרי. אמר ליה אמימר, זאגט אים אמימר, מאי קטירה? וואס מיינט דאס? דו ביסט עפעס מתיר, קטירה שרי, פון וואס רעדסטו, מאי קטירה? זאגט ער אזוי, אי קטירה בידיה, אויב מיינסטו צו קטירה מיינט צו זאגן אז איך גיי דא ביגלען, ironing, דאס הייסט איך האב דא א הויזן, איך האב דא א קלייד פון א פרוי זאגט רש"י, וואס איך וויל די די sleeve וויל איך גיין אויסביגלן זאל זיין שיין, דאס מיינסטו און דאס זאגסט מיר ס'איז אסור, און דאס זאגסט מיר אז ס'איז מותר, פרעג איך דיר מעשה אומן הוא, וואס איז מתקן כלי? אוודאי דאס מעג איך נישט טון, ווי קענסטו מיר קומען דאס מתיר זיין, דאס איז א זאך וואס איז אסור. און אויב אזוי זיכער דאס מיינסטו נישט. ואי לעשן, אויב מיינסטו ניין, מען מעג דא גיין מעשן זיין מיינע פירות, מיינע פירות זאלן באקומען א טעם, לכאורה דאס איז אסור, דקא מכבי ווייל ער מאכט זיך אויס די גחלים. איז פארשטיי איך נישט פון וואס דו רעדסט דא. קומסט מיר עפעס זאגן אז ס'איז מותר, און איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. רעדסטו פון ביגלען א זאך? ס'איז אסור. רעדסטו אז די טעם זאל אריינקומען אין מיינע פירות איז דאך אויך אסור. און וואס קומסטו דא מתיר זיין? פון וואס רעדסטו? אמר ליה רב אשי, זאגט רב אשי לעולם לעשן, נעם עס נאר רעדט מען דא פון גיין אריינרייכערן עפעס, הייסט די פירות וויל איך דא מעשן זיין זאל באקומען א גוטן טעם, און פארקערט און ער האלט אז עס איז מותר, פארוואס זאל זיין מותר? ווייל מידי דהוה אבישרא אגומרי, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רבא, אזוי ווי א שטיקל פלייש קען איך גיין בראטן, און די זעלבע פראבלעם ווען איך מאך מיין פלייש האב איך אויכעט, איך גיי דא אויסלעשן עפעס, איך גיי דא אנצינדן עפעס, איך בין מוליד א טעם, א ריח, די זעלבע זאך, איך מעג עס טון, ווייל ס'צורך אוכל נפש, האט ער געהאלטן די זעלבע זאך איז אויך מיט מעשן זיין מיינע פירות, דאס איז צורך אוכל נפש, איז דא א היתר זאלסטו וויסן אויף יום טוב מעג איך טון אזא זאך. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס לערנען עס אביסל אנדערש, אמר ליה אמימר, אמימר פרעגט אים, מאי קטירה? דו קומסט דא מתיר זיין קטירה? פון וואס רעדסטו? זיי מסביר פון וואס דו מיינסט. און ער שמועסט אויס, אי קטירה בידיה, מיינסטו דא ביגלען א זאך? מעשה אומן הוא, קען איך דאך נישט זיין. אי לעשן, אויב מיינסטו די פירות מעג מעשן זיין, אסור דקא מוליד ריחא. און אויף דעם אמר רב אשי, זאגט רב אשי, אנא אמריתיה עליה, איך בין דער וואס האב עס אים געזאגט, דאס הייסט איך האב דאס געזאגט פאר רב גביהה, ומשמיה דגברא רבה, אמריתיה עליה, און איך האב עס אים איבערגעזאגט בשם א גרויסן איד, פארשטייט זיך רבא, אז וואס לעולם לעשן, ס'מיינט דא אז טאקע ער וויל מעשן זיין פירות, און דא זאגט ער אז ס'איז מותר, און מידי דהוה אבישרא אגורמי, אזוי ווי פלייש מעג איך גיין בראטן, הגם איך האב אלע פראבלעמען דערמיט, נאר ס'איז צורך אוכל נפש האט מען מתיר געווען, דא איז אויך עס איז צורך אוכל נפש, מעג איך עס טון, אפילו ווען איך גיי דא אויסלעשן, אפילו איך גיי דא אנצינדן, אפילו איך גיי דא מאכן א טעם, איך גיי דא מאכן א ריח, ס'איז אבער צורך אוכל נפש, און פאר דעם מעג איך דאס טון אויף יום טוב. האט מען געלערנט אין די משנה ועושין גדי מקולס, האט מען געזאגט אז די מצוה ווען איך גיי מאכן קרבן פסח, ווען איך בראט מיין שעפעלע, איך בראט עס upside down, אבער די אלע קישקעס די שטיקלעך פון די בהמה, האט מען געלייגט פאר די בהמה און אזוי האט מען עס געבראטן אלעס צוזאמען. און אויף דעם זאגט די גמרא תנא רב יוסף, תנא, תניא האט מען געלערנט אז רב יוסף אומר, תודוס איש רומי הנהיג את בני רומי לאכול גדי מקולס בלילי פסחים. שוין נישט געווען דארטן קיין אוודאי איז געווען אין רוים, סאו קיין קרבן פסח האבן זיי נישט געהאט, קדשים האבן זיי נישט געהאט, און נאך אלס ווען ס'איז געקומען צו פסח נאכט האט תודוס איש רומי געזאגט פארן עולם דארטן, קום לאמיר דא מאכן כאילו מען מאכט דא א קרבן פסח, מען האט עס געבראטן די זעלבע וועג, upside down, אויך צוזאם געלייגט די קישקעס אינדערויסן, דאס הייסט ס'האט אויסגעזען ממש ווי א קרבן פסח. און האבן זיי געזאגט, שלחו ליה, האט מען געשיקט צו אים, האט מען געזאגט, אלמלא תודוס אתה, ווען נישט דו זאלסט זיין דער גרויסער חכם, די באקאנטע תודוס, גוזרני עליך נידוי וואלט מען, גוזרני עליך נידוי וואלט מען שוין דיך אריינגעלייגט אין א נידוי, שאתה מאכיל את בני ישראל קדשים בחוץ, ווייל דו גייסט דא געבן פאר כלל ישראל קדשים בחוץ. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט קדשים סלקא דעתך, וואס? ער געבט זיי קדשים? ער האט גארנישט קיין ווי קומט קדשים דא אריין? נאר וואס אלא אימא כעין קדשים. האט אונז האבן נאר מורא געהאט אז דו גייסט דא צולאזן אזא זאך און דו encourage ט די עולם זאל טון אזוי, ס'זעט אויס פאר יעדעם איינעם אה, קוק מען קען דא האבן קדשים. איי מ'איז דא איך ווייס נישט ווי ווייט אוועק פון ירושלים, יא די בית המקדש נישט בית המקדש, וואס קענסטו טון? דאס הייסט פון דעם קען ארויס קומען א מכשול, און פאר דעם האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן, ווען נישט דו ביסט די גרויסע תודוס וואלט מען דיך שוין לאנג געסטאפט, ווייל ס'קען ארויס קומען א מורא'דיגע מכשול פון דעם, מענטשן זאלן מיינען מ'קען האבן קדשים בחוץ, מ'קען ברענגען קרבנות דארטן, און פאר דעם stop עס, ס'איז נישט די ריכטיגע זאך די וועג וואס דו פירסט דיך דארטן. זאגט די הייליגע משנה, שלשה דברים רבי אליעזר בן עזריה מתיר וחכמים אוסרים, דריי זאכן האט רבי אלעזר בן עזריה ער האט עס מתיר געווען און חכמים האבן עס גע'אסר'ט. די ערשטע זאך איז פרתו יוצאה ברצועה שבין קרניה, זיין פרה, וואס ער האט דא געהאט עפעס א פרה, איז אויסגעגאנגען מיט א קראנץ אזוי צווישן די הערנער האבן זיי געלייגט אזא שיינע בענדל עפעס אזא שיינע שטריק, אלס נוי אלס תכשיט פאר די בהמה, און עס איז ארויסגעגאנגען אויף שבת, איז ער ארויסגעגאנגען מיט דעם. ער געהאלטן, ווען ס'איז א תכשיט פאר די בהמה, ס'איז א נוי פאר די בהמה, הייסט עס נישט געטראגן. יעצט הגם אוודאי די בהמה האט אויך א שביתה, שבת אוודאי די בהמה קען פונקט נישט מאכן א מלאכה ווי א מענטש קען נישט מאכן די מלאכה, האט ער אבער געהאלטן אויב ס'איז אלס נוי, ס'איז אלס שיינקייט, ס'איז אלס תכשיט, הייסט עס נישט געטראגן, קען איך ארויסגיין ברשות הרבים, די בהמה מעג דאס טראגן. ווארשיינליך האט מען געזאגט ניין, כ'ווייס ס'איז א תכשיט, אבער דאס הייסט נאכאלץ געטראגן, און פארדעם טאר מען נישט ארויסגיין אזוי. און נאך א זאך, ומקרדין את הבהמה ביום טוב. די בהמה קען ווערן שמוציג, די בהמה קען זיצן אין בלאטע, דארף מען אויסקעמען די בהמה. האט ער געהאלטן, זאלסטו וויסן, איך קען נעמען א metal comb, וואס האט גאנץ אזעלכע שארפע שפיצן, קליינע שפיצן, וואס איך קען אויסקעמען מיין בהמה מיט דעם. איי עס קען זיך מאכן זאל ארויסקומען א פצע פון דעם, זאל ארויסקומען א חבורה, זאל באקומען א א וואונדער דערפון, האט ער געזאגט ניין זאלסטו וויסן מען מעג דאס טון, און וועגן דעם האט ער געזאגט מקרדין את הבהמה ביום טוב, מ'וועט שוין זען אין די גמרא אביסל מער וועגן דעם, אז איך דארף נישט מורא האבן מען גייט יא עפעס מאכן גייט נישט מאכן עפעס א וואונדער פאר די בהמה, ס'איז א מעטאל דאס, כ'ווייס קען געשען, זאלסטו וויסן מען מעג דאס טון אויף יום טוב. נאך א דין, ושוחקין את הפלפלין בריחיים שלהן, אויכעט ווען איך גיי דא צומאלן פלפלין, די פעפער, האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן איך קען נוצן די נארמאלע ריחיים, די נארמאלע וועג ווי מען האט עס צומאלן, די נארמאלע כלי וואס מען האט עס גענוצט פאר דעם, קען איך דא נוצן אויף יום טוב אויכעט, און חכמים האבן געהאלטן ניין, ס'איז זיפתא דחול, און פאר דעם קען איך עס נישט טון אזוי. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אין מקרדין את הבהמה ביום טוב. רבי יהודה זאגט, צוריק אויף דעם וואס רבי אלעזר זאגט, אז מען קען נוצן א metal comb, זאגט רבי יהודה ניין, א metal comb אויף א בהמה קען איך נישט נוצן, מפני שעושה חבורה, ווייל ס'קען מאכן א חבורה, מ'וועט שוין זען פונקטליך וואס די מחלוקת איז, אבל מקרצפין. אבער וואס האט יא געהאלטן איז, מיט א האלצענע קעמל, דאס קען מען יא אויסקאמען די בהמה. גיי נוצן מעטאל, דאס מעג איך נישט נוצן. פון האלץ, דאס מעג איך יא נוצן. וחכמים אומרים אין מקרדין אף לא מקרצפין. חכמים זאגן נישט מיט מעטאל, נישט מיט האלץ, גארנישט נישט קען איך נישט נוצן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, למימרא דרבי אלעזר בן עזריה חדא פרה הוה ליה. לכאורה פון די ערשטע מעשה זעה איך דא אז ער האט געהאלטן מיט אביסל צירונג, דאס הייסט מיט אביסל תכשיט וואס די בהמה האט געהאט אויף זיך, מעג ער ארויסגיין. און ווי די משנה דערציילט עס, פרתו, זיין פרה, פרתו יוצאה ברצועה שבין קרניה. משמע געהאט די איין פרה, און די פרה האט מען געזען אויפן גאס צווישן די הערנער געהאט עפעס א שיינע שטריקל עפעס א שיינע זאך, האט מען פארשטאנען אה ער איז עס מתיר, אבער ס'איז משמע גילוי איין פרה דאס האט ער געהאט. און אויף דעם פרעגט די גמרא למימרא דרבי אלעזר בן עזריה חדא פרה הוה ליה, והאמר רב, רב האט דאך געזאגט, ואמרי לה רב יהודה אמר רב, תליסר אלפי עגלי הוה מעשר הוה מעשר רבי אלעזר בן עזריה מעדרי כל שעתא ושעתא. דרייצן טויזנט בהמות הוה מעשר רבי אלעזר בן עזריה מעדרי האט רבי אלעזר בן עזריה אנגענומען אלס מעשר כל שעתא ושעתא א יעדע יאר. איז קען מען נישט זאגן דא עפעס זיין איין פרה איז אויסגעגאנגען אזוי. זיין מעשר, זיין 10% איז געווען 13,000. און אויב אזוי וואס קומסטו מיר זאגן פרתו יא די איין פרה וואס דו האסט געזען פון אים איז ארויסגעגאנגען זיין מעשר איז געווען 13,000 בהמות. און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תנא, ווייל מען האט שוין געלערנט אין א ברייתא, לא שלו היתה ס'איז נישט געווען זיין פרה וואס דו האסט דא געזען אויפן גאס, אלא של שכנתו היתה, ס'איז געווען פון זיין שכן, און מתוך שלא מיחה בה, אבער וויבאלד כ'האב דיך געזען, רבי אלעזר בן עזריה וואלט געקענט מוחה זיין און זאגט, שכן לעבן, דו לאזט א בהמה ארויסגיין אזוי? מיט א תכשיט אויף זיך? מ'טאר עפעס טון אזוי? אבער למעשה האט ער געשוויגן און האט גארנישט געזאגט, נקראת על שמו ווערט עס גערופן אויף זיין נאמען, אז ער וואלט געקענט זאגן עפעס, ער האט אבער נישט געזאגט, זעה איך אז ער האט מסכים געווען, זעה איך אז ער האט געהאלטן, ווילאנג די בהמה גייט מיט א תכשיט, ס'איז א נוי פאר די בהמה, דאס הייסט נישט געטראגן, דאס הייסט נישט עובר געווען אויף א מלאכה, און אז די פאקט אז ס'איז צוגעלאזט, זעה איך וואס איז זיין שיטה, אבער אוודאי ער וויפיל בהמות ער האט געהאט, אסאך אסאך מער ווי נאר די איין בהמה. געשטאנען די משנה מקדרין את הבהמה ביום טוב. תנו רבנן, איזהו קירוד ואיזהו קרצף. איך זעה דאך עפעס איז יא מותר עפעס איז נישט מותר, קרד, קרצף, וואס איז די חילוק? און אויף דעם זאגט די גמרא, קירוד איז קטנים, קירוד מיינט פון מעטאל, מיט אזעלכע קליינע, יעדע קוים יעדע שטיקל איז געווען אזעלכע קליינע שטיקלעך, ועושין חבורה, און ס'קען לייכט גיין מאכן א חבורה אויפן בהמה, ס'קען לייכט פארלעצן די בהמה. קרצף, מה שאין כן קרצף געמאכט געווארן פון האלץ, און ס'איז גדולים, ס'איז גרעסער, אסאך גראבער, ואין עושין חבורה און דאס מאכט נישט קיין חבורה אויפן בהמה. וג' מחלוקות בדבר, און מען קוקט אדורך די משנה, עט מען זען דא דריי שיטות וואס מעג איך יא נוצן וואס מעג איך נישט נוצן. און לאמיר דאס קלאר מסביר זיין. זאגט די גמרא אזוי, רבי יהודה סבר, דבר שאינו מתכוין אסור, ווען איך מאך א דבר שאינו מתכוין איז דאס נאכאלץ אסור. דאס הייסט ווען איך קוים דא מיין בהמה, און איך ווייס ס'קען ארויסקומען עפעס א פצע דערפון, איך ווייס כ'קען מאכן א וואונדער פאר די בהמה, וואס דאס איז דאך אוודאי אסור. די שאלה איז אבער, ס'איז נישט קיין זאך וואס געשעהט אייביג, אמאל יא אמאל נישט. די שאלה איז ווערט עס יעצט אסור ווייל אמאל קען עס געשעהן? אדער זאג איך דיר ניין, דאס איז א דבר שלא מתכוין, איך האב נישט קיין שום אינטערעסע וויי צו מאכן פאר מיין בהמה, איך האב נישט קיין שום אינטערעסע עפעס זאל דא געשעהן, און פארדעם פאר מיך איז דאס א דבר שלא מתכוין, און פארדעם מעג איך עס טון. איז רבי יהודה געהאלטן ניין, דבר שאינו מתכוין איז אסור. דו ווייסט ס'קען געשען, פיין איז דאס אסור. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מקירוד קטנים, וויבאלד די קירוד איז דאך קליינער מיט מעטל, ועושין חבורות קען לייכט מאכן א חבורה דאס לאז איך נישט, אבער קרצף, די וואס איז געמאכט פון האלץ איז דאך גדולים ואין עושין חבורה, וויבאלד ס'מאכט נישט קיין חבורה, קען איך גיין נוצן די פון האלץ. ולא גזרינן קרצף אטו קירוד. איי אפשר מאך א גזירה אז דו האסט מיר לאזן נוצן האלץ וועט ער מארגן גיין נוצן די פון מעטל, און דער זאגט רבי יהודה ניין דאס האב איך נישט מורא, דאס הייסט איך גיי נישט גוזר זיין אה נוץ גארנישט נישט אפילו נישט פון האלץ ווייל אפשר וועסטו גיין נוצן פון מעטל, און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן איך ווייס דיין בהמה קראצט זיך, איך ווייס פאר דיין בהמה דאס איז אביסל צער, ווען דו קענסט זיי נישט קעמען. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן די האלצערנע געזונטהייט קענסטו נוצן, ווייל איך ווייס דאס מאכט נישט קיין חבורה. די פון מעטל, ניין דאס זאלסטו נישט נוצן, ווייל דאס קען לייכט מאכן א חבורה אויפן בהמה, און פאר דעם איז דאס אסור צו גיין נוצן. ורבנן סברי, רבנן האבן געהאלטן, ורבנן סברי נמי כרבי יהודה, זיי האבן אויך געהאלטן ווי רבי יהודה, אז א דבר שאינו מתכוין איז אסור. זאלסטו וויסן וועגן דעם, וגזרינן קרצף אטו קירוד, אבער מיר זענען גורד, מיר זענען גוזר קרצף אטו קירוד, אז איך וועל דיר לאזן נוצן די פון האלץ, עסטו גיין שפעטער נוצן די פון מעטאל. און פאר דעם זאגן רבנן, בעצם די פון האלץ נישט אזא פראבלעם, די פון מעטאל אוודאי איז א פראבלעם, ס'גייט מאכן א חבורה אדער ס'קען מאכן א חבורה, גייט דאס גלייך אסר'ן. דבר שאינו מתכוין. יא, אבער מיר האלטן דבר שאינו מתכוין איז פסול, איז אסור. און פאר דעם מעטל איז אפגערעדט. האלץ בעצם וואלסטו יא געדארפט קענען נוצן, ווייל קיין חבורה מאכט עס נישט. אבער וויבאלד כ'האב מורא מ'וועט דא קומען, אה, כ'מעג דאס, קען איך נוצן דאס, האט מען אלעס גוזר געווען. די ראשונים זאגן שוין, צלח זאגט עס מיין איך, צלח זאגט אז, וואס איז געווען דא די מחלוקת צווישן זיי? די מחלוקת איז פשוט, וואס איז צער בעלי חיים? די פאקט וואס די בהמה קראצט זיך יעצט, די פאקט וואס איך קען דא העלפן פאר די בהמה, איז די צער בעלי חיים א דאורייתא'דיגע זאך אדער דרבנן? רבי יהודה געהאלטן עס איז א דאורייתא, און פאר דעם יעצט גיין מאכן א גזירה אטו די האלץ אטו מעטאל מאך איך נישט, ווייל איך וויל נישט גיין קעגן די צער בעלי חיים דאורייתא. מה שאין כן רבנן, זיי האבן געהאלטן אז די גאנצע זאך איז נאר איסור דרבנן, און פאר דעם בין איך גוזר, איך וויל נישט זאלסט גיין נוצן האלץ אטו דו גייסט צוגיין און נוצן דעם מעטאל. רבי אליעזר ורבי אלעזר בן עזריה סבר לה, רבי אלעזר בן עזריה געהאלטן כרבי שמעון, דבר דבר שאינו מתכוין מותר, וואס ער געהאלטן אז דבר שאינו מתכוין איז מותר, אויב אזוי בין קירוד ובין קרצף שרי, אויב אזוי קען איך נוצן סיי דאס און סיי דאס, די האלצן קען איך אוודאי נוצן ווייל גארנישט וועט דאך נישט געשען דערפון, און אפילו מעטל קען איך אויך נוצן, איי אפשר? פאר מיך דאס איז א דבר שאינו מתכוין, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם, פארקערט איך וויל נישט זאל עס נישט געשען, איך וויל עפעס שעדיגן מיין בהמה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, האלט רבי אלעזר בן עזריה אז סיי מעטל סיי האלץ זאלסטו וויסן ס'איז מותר. אמר רבא, אמר רב נחמן אמר שמואל, ואמרי לה אמר רב נחמן לחודיה, הלכה כרבי שמעון, די הלכה איז טאקע ווי רבי שמעון, אז א דבר שאינו מתכוין איז מותר, שרבי אלעזר בן עזריה מודה לו, זעסט דאך רבי אלעזר בן עזריה האלט אויך ווי אים. אמר ליה רבא לרב נחמן זאגט רבא צו רב נחמן, ולימא מר הלכה כרבי יהודה, זאג הלכה אזוי ווי רבי יהודה אז דבר שאינו מתכוין איז אסור, שהרי חכמים מודים לו, זעסט חכמים זענען מודה צו אים. אמר ליה האט ער אים געזאגט ניין ניין ניין, אנא כרבי שמעון סבירא לי, איך האלט anyways הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון, דבר שאינו מתכוין איז א זאך וואס איז מותר. און חוץ דעם זאלסטו וויסן ועוד שהרי רבי אלעזר בן עזריה מודה לו. דאס הייסט נישט ווייל רבי אלעזר בן עזריה זאגט אזוי האלט איך אזוי, איך האלט אזוי ווייל איך האלט אזוי, דאס איז מיין אייגענע שיטה. און זאלסטו וויסן, איך האב נאך support צו דעם אויכעט, ווייל רבי אלעזר בן עזריה האלט אויך אזוי, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, הלכה אזוי ווי רבי שמעון, דבר שאינו מתכוין איז מותר, און פאר דעם קען איך יעצט נוצן סיי די האלצענע און אויך די פון מעטאל, איי עפעס איז געשען, דבר שאינו מתכוין איז מותר.